Aquesta es na pianta de maiòla e a cinc fior. Stamatin al marchà ai chatà doa pianta d'ciolet. Ici i aurè 3 èctos d'espinasses, que quò es aqueli sarvatge, chamem i borgonhon. Ici ai na punhada de tàcole que en patois se chamon i pòis-golets. Ici au mercat de Demont ai just crompat mièg quilo d'amòussos. Siáu vengut al marchat crompar un pauc de ròba e ai pres decò quatre cebas biondas. Siás vengut al marchat? Sì, qu'es qu'as comprat tu? De cèleri. Ah, ieu ai fach que crompar un pauc de còstos. Ieu, mi de colifajòl. Ieu.